Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорзӕх ссардта йӕ хъайтары. Августы хӕсты рӕстӕджы уӕрӕсейаг салдат цы ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕд равдыста, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд. Продукци уӕй кӕнынӕн хъӕуы ӕмбӕлон гӕххӕтт. Фитосанитарон службӕ фӕдзӕхсы амалиуӕггӕнджыты. Стыр ӕнтыст. Хуссар Ирыстонаг ленкгӕнджытӕ ӕртӕ бонон ерысты рамбылдтой 155 майданы. Дзӕвгар рӕстӕджы фӕстӕ хорзӕх ссардта йӕ хъайтары. Дыууӕ министӕм азы августы хӕсты рӕстӕджы уӕрӕсейаг салдат иунӕгӕй рахызт хотыхджын гуырдзиӕгты колоннӕйы размӕ ӕмӕ сын ӕрӕхгӕдта сӕ фӕндаг. Ӕмӕ абон телемосты рӕстӕджы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Тасбулат Ибрашевы йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй схорзӕхджын кодта майданӕй. Абон Спутник-ы пресс-центры телехид уыд Мӕскуы ӕмӕ Цхинвалӕн ахӕм номимӕ И один в поле воин. Видеохиды уазджытӕ уыдысты хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Ӕлборты Игорь ӕмӕ Тасболат Ибрашев. Мӕскуыйы студийы агентад «Россия сегодня» та бастдзинад уыд Паддзахадон Думӕйы депутат Алдар Дамдиновимӕ. Пресс-конференци уагъд цыд Астраханӕй казах Тасболат Ибрашевы номыл. Уый у уӕрӕсеаг ӕфсӕддон ӕмӕ йӕ ныв ис интернеты. Роликы бӕрӕгӕй зыны йӕ къухы пулемет, афтӕмӕй иунӕгӕй куыд ӕрӕхгӕдта гуырдзиӕгты фӕндаг. Тасболат иунӕгӕй рахызт хотыхджын гуырдзиӕгты колоннӕйы размӕ. Ацы хъуыддаг цы ран ӕрцыд, уым ӕввахс фӕсарӕйнаг журналисттӕ йӕ хъӕбатырдзинадыл сарӕзтой ролик. Ӕппӕт дунейыл апырх ахӕм цыргъзонд сӕргондимӕ. Уырыссӕгты 300 нӕдӕр хъӕуы, фаг у иу дӕр. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы ахӕм хъӕбатырдзинад лӕвӕрд ӕрцыд ӕндӕр адӕймагӕн, бурятиаг Бато Дашидорджиевӕн. Уыдон Монголийы минӕвӕрттӕ нымадтой мардыл. Бурятты нымайынц ӕфсымӕрон адӕмыл цалдӕр хатты бахатыр сты Владимир Путинмӕ, цӕмӕй Дато Дашидорджиевӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа Уӕрӕсейы хъайтары ном. Уӕд йе мзӕххоны ссарыны хъуыддагмӕ ӕрбаиу Республикӕ Бурятийы Паддзахадон Думӕйы депутат Алдар Дамдинов. Уымӕн бантыст ӕцӕг хъайтары ссарын. Уӕды рӕстӕджы Тасболатыл цыд 24 азы. Кӕд бынтон ӕвзонг лӕппу уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ къух нӕ фӕтасыд ӕмӕ сыххӕст кодта йӕ командиры бадзырд. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Тасболат цалдӕр хатты банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ архайд хъӕбатырдзинадыл нӕ нымайы. Это подвигом не назвал бы, но приказ есть приказ, выполнить. Я должен был выполнить до конца. Ну, я думаю, это долг любого мужчины так. Ну, спасибо Андрею Валерьевичу, который все-таки нашел меня. Поверил действительно, что это я был. Видеохиды хайадисӕг хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхи ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕппӕт адӕмы номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ. Это событие, которое не должно было пройти мимо людей, которые чтят своих героев, чтят людей, которые в восьмом году отстаивали интересы Республики Южная Осетия. Поэтому огромное спасибо Алдар Валерьевич и присутствующим здесь, а также Тасбулату, который сидит рядом. Хорзӕх ссардта хъайтары. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Тасболат Ибрашевы йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй схорзӕхджын кодта майдан На страже мира в Южной Осетии-йӕ. Паддзахадон Думӕйы депутат Алдар Дамдинов дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм стыр хорзӕхы тыххӕй ӕмӕ арфӕ ракодта хъайтарӕн. Пресс-конференцийы кӕрон уазджытӕ зӕрдылдарӕн къам систой Хуссар Ирыстоны хъайтаримӕ. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Бететалин, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Знауыры районы Аунеуы хъӕуы уӕрӕсейаг инвестор фӕнд кӕны ӕхсӕры къутӕр бӕлӕстӕ ныссадзын. Инвесторы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ахъаз уыдзӕн бынӕттон цӕрджытӕн дӕр, ома фӕзындзӕн уӕлӕмхас куысты бынӕттӕ. Ис ӕм стыр фӕндтӕ, фӕлӕ сӕмбӕлд ныхтурдыл дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ ацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортажы. Уӕрӕсейаг инвестор компани «Аланты» бындуры генералон директор Тӕтӕраты Алан фӕнд кӕны Знауыры районы ӕхсӕры къутӕр бӕлӕстӕ ныккалын. Ӕхсӕры талатӕ ныссадзынӕн ӕвзӕрст ӕрцыдысты Аунеуы хъӕуы бирӕ рӕстӕг цы фӕсауӕрцон зӕххытӕ куыст нӕ цыдысты, уыдон. Фӕлӕ Знауыры районы цӕрджытӕй бирӕтӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл равдыстой се нӕразыдзинад. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон пайда кодтой ацы зӕххытӕй. Инвестормӕ та ис стыр фӕндтӕ, йӕ зӕрды ис куыстмӕ бынӕттон цӕрджыты бацымыдис кӕнын. Ӕхсӕр куыст кӕнын кӕй фӕнда, уыдон инвестор сифтонг кӕндзӕн. талатӕй ӕмӕ сӕ 5 азмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕнӕпроцентон кредиты руаджы. Уыцы кредит бафидын сӕ бон суыдзӕн ӕртӕ хуызы. Первое. Ты работаешь у нас на поле, и трудоднями засчитываются. Второе. Через 5 лет у тебя будет урожай, ты можешь рассчитаться урожаем. И вторая система рассчитаться с нами. Ты приносишь нам 2 справки о рождении детей, мы тебе все прощаем. Рожай детей, все, долга нет никакого. Все официально, никаких на словах, все официально, все в договорах будет закреплено. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй ӕхсӕр у зынаргъ. Тӕтӕраты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, баххуыс кӕндзӕн ӕхсӕр ӕрзайын кӕныны куыстмӕ чи бацымыдис кӕна, уыдонӕн. Равдисдзӕн сын йӕ ӕрзайын кӕнынӕй йӕ ауӕй кӕнынмӕ цы куыст бакӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уыимӕ иумӕ цӕттӕ у сӕрмагонд техникӕйы сӕ сифтонг кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ хъӕздыг тыллӕг райсыны сусӕгдзинӕдтыл сахуыр кӕнынмӕ. Мы решили следующую вещь. Крестьяне разные. Большинство крестьян, да, мы выдадим саженцы. Это 550 саженцев на 1 гектар. И мы поняли, что большинство крестьян не сможет справиться с данной ситуацией, посадить дальше. Мало же выдать просто саженцы. Ну хорошо, дальше что он будет делать? Это целые процедуры. Мы сажаем. Как оно должно быть? Мы привлекаем итальянских специалистов. У нас украинский и итальянский специалист из Феррера. Мы сажаем 20 гектаров, подводим до капельника все. Все до капельника, чтобы было. Потому что без капельника дает 2,5 тонны, с капельником дает 4 тонны. Урожай увеличивается в 2 раза. До капельника все сдаем, через год мы передаем селу. Глава села сам выбирает людей, кому он будет давать эти гектары земли, чтобы люди работали. Но с нашей стороны будет очень жесткий контроль за исполнением контрактных обязательств. Инвестор ӕмӕ цӕрджытӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Ис цахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ цӕттӕ сты инвесторы хъуыдыйыл сразымӕ ӕмӕ сӕхи амалиуӕгад райтынг кӕныныл. Мӕнӕ ныссожу, мӕнӕ кӕм сыгъдӕг кӕнынц. Мӕ бокаша, бокаша, сам куыд. Ӕндӕр кусок дӕн, мӕхӕдӕг кусын иунӕг дӕр лобиос, еу моя уши захта. Тухно дӕр ошы дӕр. Эрин кӕд ныссожуй, мӕнӕ куы Ай бокаша сам, на? Месте жүздер ныссожу, ныссожу. Цӕрджыты иуӕй ныхӕстӕм гӕсгӕ та иу ацы зӕххытӕ бакусыны фӕдыл уыдон арендон бадзырд бафыстой иу азӕмгъуыдмӕ, сӕйраджыдӕр дзы тыдтой мӕнӕу. Иуылдӕр стохонгонд. Уалдзӕгмӕ стысӕттӕм мӕхӕдӕг къобордӕллӕ. Зӕххыл ныхос. Мӕ что оформлять кӕнын зӕххытӕ на долгосрочный кредит кӕй хонӕм ӕви. Мӕ иуыл сӕ зӕххытӕ бакусын, что годот кӕнчалом сразу Когда мы пришли как инвесторы, государство есть определенные резервы земли, и эти земли находятся в государственном резерве, и нам их передали как инвестору на долгосрочную аренду. Всем остальным государство дает на 9 месяцев или на 11 месяцев до сбора урожая, до следующего сбора урожая. Дальше оно продлевается по желанию. Но инвестиционная земля отдается как мелким, допустим, крестьянам на период реализации его мелкой программы, но она разрывается в любое время, потому что она выдается также с этим условием, что вот смотри, вот если что, мы тебя отсюда попросим, потому что придет крупный инвестор с серьезными деньгами, серьезным проектом и будет реализовать проект. Инвестор цӕрджытӕн равдыста 100 гектары зӕххытӕ, цыран фӕнд кӕны ӕхсӕры фыццаг талатӕ ныссадзыныл. Бынаты рабӕрӕг, зӕххытӕ рагӕй куыст кӕй нӕ уыдысты, фесты бӕлӕсты ӕмӕ къутӕрты бын. Ацы фарсты фӕдыл цӕрджытимӕ ныхас кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, районы администраци цӕттӕ у ацы зӕххыты ныхмӕ сын ӕндӕр бынӕтты зӕххы фадгуытӕ раттынмӕ. Определенный решение дӕр омӕ уа уӕдӕ ӕндӕр гӕнӕнджы нӕ уӕдӕ. Нӕ уыцы зӕхх ратджыстӕм, ӕндӕр ратджыстӕм, фӕлӕ ам зырдулсӕст уыди, чидӕртӕ уыдис дӕр определенный куыст бакодтой, дӕр определенный мӕ уыцы куыст кӕнӕ компенсировать кӕнӕ гӕджин. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмбырд ауагъта министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕн. Дзырд цыд паддзахадон социалон-экономикон политикӕ ӕмӕ 2021 азты кондадон райрӕзты программӕ саразыны фарстыты фӕдыл. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ кондадон программӕтӕ хицауадмӕ хъуамӕ бавдыст ӕрцӕуой январы мӕйы кӕронмӕ. Зӕгъгӕ, 2021 азты дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзысты ахуырады, медицинон лӕггӕдты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, бастдзинады, энергетикӕ, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ экономикӕйы реалон секторы размӕцыды фӕдыл мадзӕлттӕ. Фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсӕры продукттӕ чи уӕй кӕна, уыцы амалиуӕггӕнджытӕм ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ уа документтӕ ӕмӕ уӕйгонд цӕуой сӕрмагонд бынӕтты. Ацы уагӕвӕрдтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Фитосанитарон службӕйы кусджытӕ ацы хъуыддагмӕ ног азы хӕдразмӕ здахынц уӕлдай хъусдард. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕхсыр ӕмӕ фыдызгъӕлы продукттӕ ӕлхӕнгӕйӕ, фӕлхасгӕнджытӕй алчидӕр фӕтырны, йӕ ӕнӕниздзинадӕн чи нӕ ратых кӕны, ахӕм продукттӕ балхӕныныл, фӕлӕ уый алы хатт сӕ къухы нӕ бафты. Ацы хъуыддаг иууыл тынгдӕр скарз вӕййы ногазон бӕрӕгбонты. Уӕд ӕрмӕст амалиуӕггӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕуты цӕрджытӕ дӕр фӕархайынц сӕ ӕркӕнгӕ продукцийы базары ауӕй кӕныныл. Фылдӕр хатт сӕм базар кӕныны фӕдыл ӕмбӕлон гӕххӕтт нӕдӕр вӕййы, афтӕмӕй. Ацы хъуыддагмӕ цӕстдарӕг органтӕ алы аз дӕр фӕдзӕхсынц амалиуӕггӕнджыты, цӕмӕй ӕххӕст кӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ ӕмӕ фитосанитарон службӕты уынаффӕтӕ, ӕрӕмбырд кӕной документтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ закъонмӕ гӕсгӕ базар кӕной. Кӕд ӕмӕ бынӕттон продукци уӕй кӕнджыстут горӕты, уӕд уӕм хъуамӕ уа гӕххӕтт, ветеринарон свидетельство, йӕ форма фыццаг форма кӕнут, кӕд удгас фос уӕй кӕнат, уӕд фыццаг форма, кӕд уын продукция джижа уӕй кӕнат, кӕнӕ ӕхсырсырт, уӕд та хъуамӕ уа форма номер два, дыккаг форма. Уыцы гӕххӕттӕ уыйджысты ӕмӕ табуафси уӕй кӕнут, ничи уӕм уӕлдай ныхас ничи не зӕгъы. Кӕд уӕм нӕ уой, уӕд та хатыр кӕнут, уӕ базармӕ нӕ бачыстӕм уӕй кӕнынмӕ, ӕмӕ уӕм ноджы куыдӕй фӕзӕгъын, стӕвддӕр ма уын рафыссыстӕм. Амалиуӕггӕнджытӕ фитосанитарон службӕты уагӕвӕрд куы нӕ ӕххӕст кӕной, уӕд сын бар нӕ уыдзӕн сӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Уымӕ уӕлдай ма ӕрцӕудзысты иваргонд дӕр, ӕмӕ нымӕт чысыл нӕ уыдзӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрласгӕ ӕхсыр ӕмӕ фыдызгъӕл продукттӕ уӕй кӕнын йӕ зӕрдӕ кӕмӕн ис, уыцы амалиуӕггӕнджыты ныхмӕ домӕнтӕ сты бӕрӕг карздӕр. Иугӕххӕтт хуыны разрешение кӕсы дӕттӕм мах, нӕ службӕ Югоссельхознадзор, иннӕ гӕххӕтт разрешение кӕсы дӕтты Россельхознадзор Уӕрӕсе, ӕмӕ ма ноджы ветеран свидетельство, уый дӕр форма номер один, кӕдӕм удгас фос ласут, ӕмӕ форма номер два, кӕд ласут джижа, кӕннод сӕфт ӕхсыр. Кӕусы гӕххӕттӕ уыджысты, ӕрбаласыстут ӕмӕ проблемӕ ис. Кӕдӕм нӕ усы гӕххӕттӕ, уӕд ын ӕй уӕ продукция Хуссар Ирыстонмӕ руководитель не рбалӕджджыстӕм. Ӕрвылаз дӕр Цхинвалы горӕты администраци рахицӕн кӕны сӕрмагонд бынӕттӕ ӕхсыр ӕмӕ фӕдызгъӕлы продукттӕ уӕй кӕнынӕн. Фитосанитарон службӕ къухдариуӕгад сиды амалиуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй ӕнӕсанкцион бынӕтты ма базар кӕной. Ацы хъуыддаг ӕххӕст куыд нӕ цӕуа, уӕд сӕ кӕндзысты административон бӕрндзинадмӕ. Чертхъоты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Скъола-интернаты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕйы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд конференци ахӕм темӕйыл Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Конференци бацӕттӕ кодта скъола-интернаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Цоциты Галинӕ. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы дӕснытӕ. Цоциты Галинӕ ӕрдзырдта Къостайы цард ӕмӕ йӕ лӕггӕдты тыххӕй. Конференцийы рӕстӕджы ма докладтӕ бакастысты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Тыххӕй тынг бирӕ мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыд алы скъолаты, куыд районты, афтӕ горӕты дӕр. Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕны мах фӕндыди скъола-интернаты конференци ауадзын. Конференцийы темӕ нын у мысинӕгтӕ Къостайы тыххӕй. Ирон аив литературӕйы Къоста ссис фидар бындурӕвӕрӕг, йӕ цӕугӕ хох, йӕ лӕугӕ мӕсыг, йӕ зӕрдӕйы уидаг, йӕ сӕууон стъалы ӕмӕ ирон фӕндыр баззадис цырагъдарӕй. Афтӕ фыста номдзыд ахуыргонд Абайты Вассо. Парти Иугонд Ирыстоны фӕрӕзтӕй дарддӕр ивд цӕуынц августы хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕртты ӕмбӕрзтытӕ бахъыгдард сты, уыдон. Ныр та кусынц Дзабиты Геннадийы уынгыл дыууӕ хӕдзары агъуыстытӕ ивыныл. Цӕрджытӕ арӕзтадӕй куыд райгонд сты, уый бынаты бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алёнӕ. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдонӕн дарддӕр дӕр ивд цӕуынц сӕ агъуыстытӕ. Дзабиты Геннадийы уӕнгыл уыцы иу рӕстӕджы ивынц цалдӕр хӕдзары агъуысты. Гӕбӕраты бинонтӕ дзӕвгар рӕстӕджы цыдысты хицӕн инстанцитӕм, фӕлӕ сӕ хӕдзары проблемӕ скъуыддзаг нӕ цыд. Агъуыст тагъд ӕмӕ иу къӕвдабонты тӕдзынӕгмӕ бавӕрын хъуыд алыхуызон дзаумӕттӕ. Ныр куыст цӕуы рӕвдзӕй ӕмӕ хӕдзары хицӕуттӕ сты райгонд. Хаттар бахастам завление, дыгы хаттар бахастам. Сӕ бирӕ мӕн ацы хицауадӕй Ӕрвыст адӕмы мӕнӕ дыууӕ бон кусыч, дыууӕ бон афтӕ бирӕ бакусай, сӕ сӕрӕн бирӕ. Лӕппутӕ тынг хорз кусынц, алцӕмӕй дӕр сӕ довольны стӕм. Фыццаджы ницы хъӕуы, наоборот сӕхӕдӕг амонынц, нафтӕ хуыздӕр нафтӕ нӕ саразӕм. Цыдысты, крыша федтой мӕ. Мӕнӕ къуыри фӕстӕ ӕрвыстой сты лӕппутӕ мӕнӕ мӕ кусынц сӕ хъуыддаг аразынц. Ахӕм куыстытӕ ма цӕуынц Гӕбӕраты бинонты бакомкоммӕ Гаглойты хӕдзары дӕр. Бирӕ хӕдзӕртты ӕмрӕнхъ ацы хӕдзар дӕр бахъыгдард 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Йӕ хицау Бибылты Анатолимӕ бахатыд президенты химӕ райсты рӕстӕджы ӕмӕ куырдиаты ххӕстгонд ӕрцыд. Хӕдзары агъуыст ивынмӕ кусджытӕ рывнӕлдтой цалдӕр боны размӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр хай фӕцис. Нӕмгуытӕ иууылдӕр ныххуынчъытӕ исмӕ. Ӕмӕ уыдысты хӕстрӕстӕджы ведо голлаг дӕр стидосколуктӕ нӕмгуытӕ ӕрӕмбырд кодтой. Заявлениетӕ фестон бирӕ рӕтты мӕ то бошӕн бойдон, проверкӕ зӕгъын бойдон, да заявление фесӕфти, ноджы заявление. 2017 годы Анатолий Ильичмӕ бошеттан таузы ноккодта уымӕ. Там заявление ныффысмӕ, мӕнӕ Хуыцауы фӕрцы йӕ сӕрӕн был бирӕ мӕнӕ постимӕ. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдоны агъуыстытӕ раивыны куысты хӕс цӕуы президенты резервон фондӕй. Оттаты Алена, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг курдиатджын хореограф Тедеты Ацӕмӕз цалдӕр азы дӕргъы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амоны ӕмӕ уарзын кӕны ирон кӕфтытӕ. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хайад фӕисынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивалты, бацахсынц аккаг бынӕттӕ. Ацы бонты та ауагъта гом урок. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Ӕз мӕ цард нал уынын ӕнӕ кафджытӕй, зӕгъы Тедеты Ацӕмӕз. Ӕвзонг курдиатджын хореограф Ацӕмӕз у аивӕдты лицейы рауагъдон. Скъоладзау ма куы уыд, уӕд музыкӕ, нывгӕнынад ӕмӕ кафты хсӕн равзӕрста кафты дӕсныйад. 15 азыл куы цыд, уӕд райдыдта кафын паддзахадон ансамбль «Симд-ы». Уый фӕстӕ ацыд Мӕскуымӕ театралон аивӕдты паддзахадон институт ГИТИС-мӕ. 2012 азы йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусы нӕ республикӕйы. Благодаря искусству, хореографии, именно хореографии, для наших детей воспитывается не только мастерство и здоровый образ жизни, как пропагандируем мы его, но и характер. То есть благодаря хореографии у детей есть характер, и он укрепляется, и, как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Ныртӕккӕ йӕ къухдариуӕгады бын ис цалдӕр кафты ансамбль. Ацӕмӕз ма бакодта кафты студи ахӕм номимӕ Арвырон, зӕгъгӕ. Ацы бонты ауагъта гом урок, цӕмӕй сывӕллӕтты ныййарджытӕн фадат уа, сӕ кӕстӕртӕ куыд рӕхсынц ӕмӕ сын цы ӕнтыстытӕ ис, уый фенын. Алы репетици дӕр райдауы патриотон зӕрдӕйыуаг чи гуырын кӕны, ахӕм ныхӕстӕй. Студимӕ цӕуы ӕхсӕз азӕй 15 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Ахуыр кӕнынц Кавказы адӕмты националон кӕфтытӕ, фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы нӕхи ирон кӕфтытӕм. Студийы ис медицинон техникумы спортивон залы. Бонӕй-бон сывӕллӕтты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр, ӕмӕ зал та у къуындӕг. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз уаид, стырдӕр бынат сын куы уаид, уӕд. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Ацы хатт дӕр та хуссарирыстойнаг ленкгӕнджытӕ уӕлахизимӕ ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Уыдон хайад истой горӕт Кропоткины ногазон стартты ерысты ӕмӕ ма ленкгӕнӕй Цӕгат Ирыстоны фыццӕгтӕ ӕмӕ чемпионаты дӕр. Не спортсментӕ ӕнтысты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирайы репортаж. Хуссарирыстойнаг ленкгӕнджытӕ бирӕ майдантӕ рамбылдтой дыууӕ чемпионаты. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ систы горӕт Кропоткины ногазон стартты ерысты уӕлахиздзаутӕ. Ленкӕнӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы фыццагдӕрты ӕмӕ чемпионаты та фӕуӕлахиз сты сӕ ныхмӕлӕуджытыл. Цӕгат Ирыстоны ерысты хайад райстой 200 спортсмены онг, ӕхсӕз азӕй уӕлӕмӕ карӕнтӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй цыппар командӕйы дарддӕр ацы аз ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ленкӕнӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы фыццагдӕрты ӕмӕ чемпионат цыд дыууадӕсӕмӕй. 14 декабрмӕ. Ӕртӕ бонмӕ командӕ иумиаг сисгӕ рамбылдта 155 майданы. Не мзӕххон ленкӕнджытӕ хайад райстой сӕрмагонд номырты, фыццагдӕрты ӕмӕ эстафетон аленчы дӕр. Командӕйы сконды уыд 32 спортсмены. Сӕйраг тренер банысан кодта ерысты хорз фӕстиуджытӕ, ӕвӕрццаг тенденци ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты размӕцыд. Евгения Терлеева ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ спортсменкӕтӕй сӕ иу сыххӕст кодта фыццаг спортивон разряд. Конечно, приятно, что на этих соревнованиях, прошедших во Владикавказе, наша спортсменка Бекоева Анастасия 2005 года рождения выполнила первый спортивный разряд. Это впервые в Южной Осетии пловчиха выполняет первый спортивный разряд именно по плаванию. Конечно, первые имена не запомнятся в истории спорта Южной Осетии. Но я рада, конечно, что это получилось несколько раньше, чем я ожидала, потому что по плану на конец года, я думаю, что у нас будет уже целая плеяда спортсменов, которые выполнят первый спортивный разряд. Ленкӕнджытӕ банысан кодтой сӕ ныхмӕлӕуджыты хорз цӕттӕ кӕй уыдысты. Ӕмӕ зӕгъгӕ ныхмӕлӕуӕг цас тыхджындӕр уа, уыйас ерыс кӕнын у цымыдисондӕр. Очень постаралась, тренировалась, были пропуски, но все равно уже было большое желание. И, конечно же, это желание помогло нам всем победить и занять столько мест. Чабуны дизайн тхана николин 50 метровый бассейны, кагун квадасна линкутам дизайн фичахат фара. Стемаджи эстафета такадима эстафета линкутам уцус чундарадинай. Растун дуафчак бунат шапар дыккаг бынӕттӕ, ӕртӕ та ӕртыккаг бынӕттӕ. Хуссар Ирыстоны ленкӕныны федераци цы ӕртӕ азы кусы, уӕдӕй нырмӕ не взонг спортсментӕ цыппар хатты хайад райстой ӕхсӕнадӕмон ерысты ӕмӕ иунӕг хатт дӕр афтидӕй никуы ӕрыздӕхтысты. Тун линкуттун брос, 50 200. Фыццаг дыууӕ райстон первитӕ, фӕстагӕй та третий бынат. Хсомӕй куывтон сӕмӕ иуылдӕр рамбулӕм, сӕй алчидӕр мӕ фӕйнӕ медалы ахӕсса. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ныййарджытӕн мӕ нӕ тренертӕн кӕй нӕ басӕттӕ кодтой. Ӕхсызгон диахан джах нӕхи кӕй равдыстам. 155 медал иуимӕ ӕрхастам мӕ тренерӕн дӕр ӕхсызгон уыди, ӕнӕхъӕн республикӕйӕн дӕр. Мин мӕ 21 видео нӕхи чемпионмӕ уыдон та хъуамӕ ардӕм ӕрцӕуой. Мӕн дӕр хъуамӕ нӕхи зӕххыл хъуамӕ нӕхи уыджы хуыздӕр ӕвдисӕм. Хуссар-Ирыстойнаг ленкӕнджытӕ хайад райстой ерыстӕ ногазон стартты. Уыдон уагъд цыдысты Краснодары крайы, горӕт Кропоткины 11-ӕмӕ 13 декабрмӕ. Ерысты хайад райстой ӕвзонг спортсментӕ ӕппӕт Хъобанӕй, Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Нӕ республикӕйы командӕйы сконды уыд 17 ӕвзонг спортсмены. Четыре золотых медали, в том числе три золотых медали у Даяны Валиевой 2010 года рождения, золотая медаль у Дианы Тигиевой 2008 года рождения, одна серебряная медаль у Уалыты Александра 2010 года рождения, две бронзовых медали у ребят 2010 года рождения, это Казиева Ирена и Токмаев Александр. Я тоже довольна выступлением маленьких деток. Многие из них выезжали впервые на соревнования. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг спортсменкӕ Уалыты Даяна ерысты уӕлахиздзау ссис ӕртӕ хатты. Сильные соперники были. Это был 50 метров бассейн. Ну, правда, было тяжело чуть-чуть, потому что там были сильные соперники. Было тяжело, надо было прибавлять усилия. Ну, я горжусь своими усилиями, что я так смогла. Ну, будем постепенно выигрывать. Хуссар Ирыстоны ленкӕныны федераци дарддӕр дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны дыууын фыццӕгӕм ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм декабры ерыстӕм. Уыдон та уагъд ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.